Hnub no nyob tsev xwb na ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ces caw peb los saib qaib zoo nkauj na. Caw nej rau kuv saib kuv ob tug qaib na. Tus no nws yog ib tug poj qaib hab mab seb na, zoo nkauj kawg kiag. Cov neeg nyiam yug qaib ces yeej pom rau qhov zoo nkauj no. Nws yog ib tug qaib hab mab ntaus pob ntseg thiab ntaus pob tsaim na, ntaus zoo tshaj plaws. Yog ib tug hab mab thaub na, yog nws tau ntaus lawm ces cov tsis sab ces yeej tsis hais li na. Ntaus ces cov qaib ces xe tshaj plaws na, ntaus tsis muaj ib tug nyob tau li na. Yog cov luaj li nws xwb, nws ntaus ntog txhua txhua tus li na, kuv twb sim los na. Yog nej muaj tus haum nej kuj nqa tuaj sim na, yog nej nyiam. Cov nyob deb ces kuj tsis hais, tiam sis cov nyob ze na, yog tias leej twg tsis ntseeg hais tias nws ntaus zoo ces nqa tuaj sim na. Txij li ntawm 2 lus mus txog 2 lus 3 ko. Ntawm peb zos ces kuj muaj ntau ntau tus lawv nqa tuaj sim na. Tiam sis lawv nqa tuaj sim ces nws ntaus plaub tsib lub tej ces dhia na. Tsis paub tias lawv cov ntawd tsis txawj sib ncaws los yog ua cas na, tiam sis lawv nqa tuaj ces yeej tsis muaj ib tug dhau 1 nas this li dhia thiab na. Tus lau no zoo nkauj kawg kiag thiab na. Tus lau no ces yog kuv yug kiag lub thaum me me los na. Kuv yug hauv lub qe daug los loj luaj li no na. Tus no ces qaib 8 hli na, coj tuaj tsuas tus poj no. Rau qhov tias tus poj qaib phab mab no ces nws tsis tshua loj na. Ces li ntawd ces kuv nqa tus lau loj loj no tuaj tsuas kom hlab cov me nyuam thiaj loj zog na. Qhov tias qaib Nyab Laj ces tsis tshua muaj cov loj. Qaib phab mab ces nws tsis tshua loj thiab, qaib Nyab Laj mas nws loj heev, li ntawd thiaj nqa tus lau qaib Nyab Laj no tuaj ntaus na. Tus no nws kuj tsis yog tseem tseem qaib Nyab Laj, nws kuj txuam qaib phab mab lawm thiab, tiam sis xeem ntau ces yog qaib Nyab Laj ntau na. Nws txuam me me xwb, nws lub kaum tw thiab lub xyoo ces yeej zoo tsawv yog qaib phab mab lawm, tiam sis nws loj heev na. Tus no 8 hli xwb tiam sis laib yog 3 lus na tus no. Tso rau peb saib na, qaib zoo nkauj ces kawg no na. Tus lau no ces nws ntaus kuj tsis heev pes tsawg na, tiam sis tus poj no ces tsis hais li na. Tus poj no ntaus caj dab ces tsis hais li lawm. Tawm ntaus ces los plhawj xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Ntaus ces tus qaib luaj li nws ces qaug pes coog xwb na, nyob tsis tau li na. Nws ntaus ces cov ces dhia tseeb tseeb xwb na. Thiab nws tau ntaus tuaj lawm ces nws thaub ntaus xwb na. Ces cov qaib qeeb ces nws ntaus peb lub peb lub ua ke xwb na. Cov qaib ntaus li no kuv pom muaj tsawg xwb na. Nws yog yam qaib phab mab thaub uas ntaus rawv ntag na. Ces muab tso tsuas tus no sim seb, tus no tsuas ib zag sim seb zoo cas na. Ces xyoo tom qab no seb heev npaum cas na. Yog nej leej twg nyiam qaib ces los koom kuv tau na. Los koom kuv saib qaib zoo nkauj na. Tus lau no kuv nyuam qhuav nqa tuaj hnub no na. Kuv nqa ib tug lau daj lau liab tuaj tiam sis tus ntawd nws me me ces kuv tsis tso na. Kuv nqa mus tsev na. Tus poj no cov me nyuam ces cov no na. Me nyuam no laib 2 hlis na. Tab sis peb yug qaib toj siab ces peb tso nws noj nws ces nws tseem me me na. Laib plaub tug me nyuam zoo nkaus li nws tab sis liaj nqa ob tug ces tshuav ob tug xwb, ib tug tus no, ib tug tus tom no na. Ob tug no yog lau na. Thiab tus dub dub no thiab, tiam sis tus lau uas ntaus tus no ces nws dub dub no ces tus no dub na. Thiab tus no thiab tus muaj tus twg no thiab na. Ces tshuav tag nrho yog tsib tug na. Thaum nqa pem tsev tuaj yim tus tiam sis liaj nqa ob tug. Ces nej leej twg nyiam qaib ces li kuv ces los koom kuv saib tau na. Los peb saib qaib zoo nkauj ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws. Thov Yog cov nyiam lwm yam ces kuj tsis hais tab sis peb cov nyiam qaib ces thov peb los sib koom sib pab na. Nyob zoo mas sib ntsib dua.